Bia kä mal kä Nuɔr Online TV, ner malä kɛ nɛm kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä rɛy lɛr mɛn banɛ liŋ wut ɛmɛ, general mi la kuäärɛ wi̱i̱ kä South Sudan mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɔr Online TV, kɔ bi lɛr in kɔn tin ban no̱o̱ŋ kɛ rɛy wi̱i̱ kä South Sudan kɛ thok nɛn ti nath, kɔ bi kɛ kula liŋ i̱ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe. Kä ji̱n bä ku notification bell ku jɛ tuany kɔ bi lɛr in kɔn tin ban no̱o̱ŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kɛ gua̱th dan pay kä lath rɛc. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ wut ɛmɛ cɔalɛ General Bior Ajang Duɔt. Bior Ajang Duɔt jɛn a ram kɛl, mi ci kɔn a kuäär kiɛ jɛn cɛ kɔn lɛt a la kuäär dee ni, South Sudan People Defense Force, SSPDF. Jɛn cɛ kɔn lɛt a la Deputy Chief of Defense General Bior Ajang Duɔt. Mi nyuak kɛ ciötdɛ nɔ Bior Asuɔt. Jɛn ca lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛn rɛy wec kä Juba, kiɛ cɛ li̱w rɛy wec kä Juba, rɛy dhuaarɛ. Ɛn wut ɛmɛ jɛn cɛ lɛt a la, Deputy Chief Defense Minister rɛy wec kä Juba, piny Salva Kiir Mayardit, cua jɛ ka̱m luaŋ ɛmɔ. A ram kɛl mi ci lɛt ɛlɔ̱ŋ rɛy wec, kä South Sudan, ɛn täämɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö, ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Ɛn wut ɛmɛ li̱w ɛ dhɔrɛ kiɛ gua̱th dan la gua̱th cieŋ kädɛ. Ɛ jɛn gua̱th dan li̱w ɛ thi̱n, ɛn mɛn li̱w kɛ jɛ kiɛ jueyɛ dan ɛ näkɛ kanɛ kɔn lat ɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Duundɛ ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛn, kua lɛ go̱r ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛ nɛy tin kɔn tin, te rɛy wec kä Juba kiɛ nɛy tin kɔn tin ŋa̱c kɛ General Bior Ajang. Jɛn wut ɛmɛ, ram kɛl mi ci lɛt mi la dec rɛy wec kä South Sudan piny, Salva Kiir Mayardit, kiɛ ca lat ɛn ɣöö jɛn cɛ kumɛ South Sudan cɛ jɛ lɛt ikä. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ, kɛ ɣöö bi lɛr kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan bi kɛ kula liŋ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n, bi Nuɔr Online TV, bi jɛ subscribe. A jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.